Ящик йисана, цу чу раманаш йисана, мозе дисана. А вот нагахь санна чано ящик йохайо-кх, мисал тахана хьада моз доцуш, моз лечкъаш ду-кх цара вовшийн. Оцу чано и тускар доха а дина, гӀо деана долу мозе дуй, церан моз дӀа а даьхьна, уьш мацалла ца долуьйту-кх цара. Хьа иза дӀадоху, цхьа а защита яц, шайга дӀасакхоьссина Ӏуьллуш ю. Цу тӀера тӀе а кхойдина, моз дӀа ца хьокху цара, цаьрга деана долу гӀо хууш. Накхаш. Да. А вуьшта лачкъадо? Вуьшта лачкъадо. Оцу туска чохь бина моз дӀа, но чано цаьрга бохам беана, церан бен бохийнехь, уьш дӀабиттина, церан моз дӀа ца хьокху цара. Интернет чохь «Пчёлы и медведи» видеоматериал йогӀу. Ас снимать йина йогӀу. А ваша хӀу я, вымогатели пчёлы? Вымогатели среди пчёл. Важа дийца хьайн гина, и вымогатели боху дийца. Вымогатель, и вай кавказян порода яра, иза миччара деана моз ца деъча, мегаш ма баций. Оцу «Вымогатель среди пчёл», оцу ас йина йолу видео тӀехь ю-кх. Арара зезаг тӀера хьада 3 кийла цхьана тускара моз долуш, и моз хьада ца боьдуш, и дахьаш бохуш болу, гӀелбелла ваххе болу моз хьа а лоций цара, оздой моз цуьнгара хьа а доккхий, шаьш чу хьо, вай моз хьадоккху. Кавказский накхаш деш ду-кх. Порода деш ду иза. Это чисто кавказянка. Цуьнан боху бу иза. Тера хилар дац уьш. Са цхьана зекко телефон яц. Цу ставш боху чохь волу. Ара ца волу. Лелаш Ӏаш ю. ХӀу гайта хьайта? ХӀу гайта хьайта? ХӀай, и баьккхи ас, кхин ма юьйцу? И мичахь бу, нана гуш ма бац. Пирга хилла телхани, ган рейка дӀаяьлли. Телхани. Мо телхани, и можнаг телхани? ХӀа, и пирга олшиги пчелиный хлеб олу цара, пыльца ю хьаяш ю. Пыльца, и йозуш чу а тухуш, цара пирга ю, цунах чу тӀе ма таш, молоко туш, моза туш, ю, буьртигаш тӀе деккхай. Пыльца деш ду, иза церан кӀорнеш ю, иза первое питание ю, он болчу. Яра телхани дӀаяьллера. Хьал кӀай хир еш яри инца? ХӀара йоллук сан, хӀара сан хир еш яри. И кӀайниг а наоборот, телхани яра санна хир еш яри, га мелла. Иштта цвет, иштта ца хир еш. Шоколад санниг йичи. Яра ша полностью телхани. Шайри, хьажан шайри. ХӀинца хӀара яшкаш оьций аша иштта йинчара? Рамаш тӀе. Лат йо тӀе, молот. Кийча ю? Цу тӀера цара дӀауза уже, цу тӀера цара уза иза. Хаза ю. ХӀинца шаьш кеппина тӀийла аша цунна? Яра хьо заводчи хьаяккха иштта. ХӀун олу нах? Вошина. Вошина. Цхьа свечаш еш йолу ма ю? Яц, парафин ю. Ю. Забус. ХӀун олар те? Балоз ме? Балоз. Яра цара шаьш узийна ю. Чу елла а йоцуш. А рамано шаьш узу цара ерш. А яра ю трутного молоко кху тӀера йоккхуш ю. Мича? И ю? Яра ю. Яра цара боьрша кӀорнеш ю ерш. Вон цу тӀера. Личинка вон чохь ю. Личинка ю? Ю. Вон цу чохь ерш дӀаоллаза ю цара ерш гой. ДӀаолла кечйина ю, горга чохь хьевза личинка вон Ӏуьллуш ю. Ю. ХӀинца и ю и дарбниг ю? И личинка. Гомогенат олуш герга трутного молоко. Аха. ХӀинца чу чуьра хьаяха еза хьан? Еза. Хьаяца, еза аса выжимать ю уьш. Я Аллах, Дела ма Ӏилма ду и ду. ХӀинца цхьаболчу гина. А яра мужской пол лоруш ю, мужской боьрша нана. А зуда жа назначить еш дара дӀаовлазиг ю, цунах йоккхуш ю. ХӀинца уьш кхин юзар юй хӀара хӀумаш? И ши цу чу чугӀиттина рамаш ю тхо шина. Хьажан йоккхуш гуш йонаш, хьажан хӀара йоккхуш. Хьо уллера ма йоккху чӀогӀа. Уьш хьагойту кху улле. Шен моз царна йохкуш ю. Да, цветное молоко ю иза. Уьш бийхьа-сийхьа яхна. Ахуш кхелаш санна йохкуш. Аллаху акбар. Чу йолу гӀовгӀа мел хаза ю. ХӀинца цхьа къаьстина мужа бос, хӀунда тоьхна цо? И бохуш ду, хьажа сан телефон тӀе. ХӀинца и гой, и бала цхьа мужа бос беттина цо, къаьстина. Ерш, кхечара хьакъаьсташ. Ерш мела стали на выходе. Ерш гой, ерш свежий, дӀа ойла мицар. Цхьа молочный бос молочный ю, ерш мела созрелый ю мела. Гой, и терна ерш. Иза накхар шаьш тухуш буй царна и тӀус? Хьажла, хӀа, бу. Шаьш ерш узина ю цара, и чу балус билас хуьлу шаьш. Зер хьаешча, ер гой. ХӀинца ницкъ бой те цуьнан хьаешча? Хьовза хьовза, нӀам бу кху чу буй? Гой, уже хьалбирзина иза. Зер хьаерча вай шума ер хьуьйзина хир ю. Просто гой. Просто хьуьйзина ю, ер хьалирзина ю. Созрелый ер мела. ПурхӀал хьай иштта юкъа ши, яьлларг корта хьалха хьайоьрзий? Хьайоьрз, хьайоьрз, цул тӀаьхьа ши бӀаьрг бац, иза гучу бу цу. Гуш бу Ӏаьржа. Ерш уже дӀа олу иза. Яла, ма Ӏилма ду и ду хӀай. Матка хӀара иштта ю. Цер элу. Эла ларуш вуй и цер? Дукха хӀума ду цунах, доьзна дуй? ХӀинца ма чӀогӀа ларво боху цара и шайн эла. И шайн багара дӀалой, шаьш лай. Яа меа уьш ю цаьрца. БӀаюжи хьан? Карули ю? Молодойниг гайти ас хьуна йилча. Мичахь? Чу. ВаьхӀил дуй? Ду. Молодойниг яхна ван цаьрца тахана ара яьлла, яьлла. Тахана яьлла. Эш шун леле хьуна аьлча, эш Бесланс иллан иза, цу чухьа, мозе чу ховшин гай кӀезиг мозе. Цу чу эли кад лат бу. И эли хьа воккху, цара уже хӀу тасна волвелла, эц, эр вочу семья шуй, царна дӀало уже. Царна кхиниг чу кхуси, цаьрга хьаваккхийта шайн эл кхиниг. Иза тахана араваьлла эр ву гой, араваьлла муха ву кад гой кхуза. Иштта укхар ерзил. Ер ву эл. И цхьа онда дерг. ХӀаъ, ер ву хьайиш. Тахана араваьлла ву иза. Вуй биса. ХӀаъ, ву. Алла. Пока неплодный ю хӀинца. Ер окчур араваьлла. Ха, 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 и хьан чуьра араваьлла. ХӀаъ. Гой хьаястина. ХӀа, таьӀан бос бу-кх цу мел. Кхечун чуьра чу аьллина ю оха шимар. А цара кӀорниш окчу юху, гой оккхуза кӀорниш юн окчу. Гой дӀа ойла. Када боккхул матки оккхуш. ХӀинца и шайн эр вуй хаьа царна? Хаьа. ХӀинца эр ваьлла, цхьайтта лохуш, хӀу таса юлур ду иза. Акъа плодный матка ю семейна дӀаяла, йоцучарна дӀаяла. Окху кхин кад оьллан кхар кхиниг йоккхур ю шуна. ХӀинца оцу цхьан яшкича маса хуьлу уьш? Цхьа 1000 хир буй? Хьан кӀай яшка ярий хьан? КӀай яшка иштта хьал чохь 1000 хир буй? Хьа, я 100 хир бу? 100 хилла Ӏийр бац иза, оцу тӀаьхьа болу цхьа. Ну, тӀаьхьа хилчул. 50 хӀета. Иштта кӀезиг ду цу чохь дан маза. Иштта цо гӀуллакхана лелаш яшка шу. Чу йила, чу йила. ХӀинца и лелийча, сагатдой цара? ХӀинца хьайина бохуш, шайна тӀера и хьаэцна бохуш. Ца дой? Ну, дера-м яц, дера-м дац уьш. Дац. ТӀевогӀам хӀуттур вац, дала бола чӀогӀа бо цара. Леча хӀинца вай вешан болх дӀаболуш Дала мукъалахь. Оцу ахь лелош долчу накхаршца, ша мозца, оцу накхарех хьан мел йолуш йолчу сурсатех, муьлхачу цамгаршна, хӀинца уьш ягарем дукха яра, делахь а коьртера юй, шена тӀера дӀа генаш долуш йолу яккхий цамгарш. Муьлх-муьлха цамгаршна дарба ду цаьрца, оцу накхаршца, накхарех хьадолуш долчу сурсатца, цунах лаций дийцахь. Накхар моза, Дала кхуллушехь, адаман пайдехь кхоьллина бу. Таханлерчу дийнахь оцу накхарийн тускарш чохь йолу температури, тега дегӀан температури цхьаъ ю. 36,5 тега ю, 36,5, 36,6. Иза температура накхарийн еш тускар чохь ю. Накхар моза хи чу а тесна, хи ахь дӀамелча, жайнашкахь ду иза хица мала аьлла. Гемолимфи и мози цхьаъ ю. Хи чу тесна моз дӀамелча. Маточный молокой, цуьнгара йоккхуш йолу шури, тега цӀий, 94, 95% цхьаъ ду. Даже можно маточное молоко прямым вливать в сосуды. Иза ду. Аккха цуьнгара йоккхуш трутневый гомогенат олуш молха ю. Иза до конца изучено яц. Аккха автор производства делений мужской, женский гормон. Иза вай белхаш ду. Цуьнан царний инзар дукха болх бу, цара цуьнца беш а, таханлерчу дийнахь пирга олуш молха ю. Оцуьнан шен направление ю. Белла моза а цхьаьна накхаршкара дарба ца долуш цхьа а хӀума а дац. Аккха тахана 15-гӀа продукци, производство йолийниг со ву, дуьнен тӀехь цхьаммо дина хӀума дац иза. Накхар мозо гулуш долу моза 75% влажности, нектар олу цунах. А цунах мозда 50, 55% цу тӀера хи дӀадаккха дезаш ду. Оцу зезаг тӀера, оцу накхар мозда хьаоьзна долуш, оцу моза тӀера. Цунах мозда. Вот цо дӀакъастуш долу хи, и даккха Ӏемма со, но исследование лаборатори ца карайо суна, и муьлхачу дарбан, муьлхачу направлениен использовать дийр дара аьлла. Таханлерчу дийнахь первый суна, без сомнения, суна хууш дерг, бӀаьргийн лазаршна использовать дан мегар долуш ду иза. Вот кхидӀа тӀаьхьакхиъна хилча, кхечу лазаршна использовать дийр дара. Кхузахь ахь бан мел бе а болу, хӀорш Ӏема мел Ӏема, хьо царна тӀехь мел кхуьу, кел-кел дарбаниша, кел-кел лазаршна хӀума гучудовр хьо. Таханлерчу дийнахь динехь заговаривать дар бохуш долу хӀума магош дац, а лоьрашка и конкретно лечить далуш дац. Допустим, рожистое воспаление олу, кхин кога беста а бестий, хаза несана дагар хьо чайнаш. И дарба оха накхарш царний ду, цунна тӀаьхьакхиъниш вай ду. Аккха берийн лазарш ду, коклиш олуш, цунна прививка а йо лоьраш. А цхьа прививка а ца оьшуш, цуьнан дарба и берийн йовхарш дӀаяха, коклишна дарба карийша вай ду, иза накхарш царний ду дарба. Цаьргара хьадоккхуш волу молха ду иза. Аккха Ӏаржа бӀаьргаш юьйлу, фурункулёз олу цунах, дукха адам ду тахана бала уьш цу хӀуманца царний. ХӀинца ас цӀерца вуьйцур вац, лор ву иза, сосудистый хирург ву-кх иза. Ша топ йиттича санна ду шен дегӀа тӀехь чайнаш и Ӏаржа бӀаьргашех. Шо кхочуш лаьтта ша цунах кӀелхьара ца валуш, ша лела а ца деш хӀума дац аьлла. ХӀинца цунна баркалла бохуш ву, цунна цхьа и молла даьхча, цхьа Ӏаржа бӀаьрг яьлла лаьтта шена де бохуш. Цундела лело хуучунна, и дарба дан хуучунна, цӀена яккха ма езара и продукция хьаяккхача, и нийса лело а хиъча, накхарш царний инзар дарба ду, дийцина ца валал, тӀаьхьа тахана 34 шо ду ас и накхарш царний долу дарба лелош волу. Тахана ша болу доьзал и дарба цу тӀехь ду, цхьаъ воцург. Тахана а тхо Ӏемаш ду-кх. Тхо кхунна тӀаьхьакхиа, бӀешарахь вахахь, хӀара дарба деш тӀаьхьакхуьур вац, хӀунда аьлча Делан къайленаш цу чохь ю. Тахана ас накхарш царний болх бо хӀара 45-гӀа шо ду. Высшее образование ю пчеловодстве. Тахана председатель ву бохуш ву по пчеловодству. Накхарийн дарба девзина волу стаг аптеке гӀур воций-м хьа ас. ХӀара декъа накхар лелийна ца Ӏаш леча дуьненан Ӏилма, дуьненан юккъера йолуш йолу конференцешкахь а, тӀаккха цхьаьнакхетаршкахь а дакъа лоцуш, кхузара вай моз дӀахьой нахана довзийташ а, Цуьнга цхьацца лаккхара меттигаш йохуьйтуш а, и болх бу ахь лелош берг. Цунах лаций дийцахьа, вай моз а дуьнен тӀехь ара, я Россияхь ара а, массолчу меттехь ду аьлла билгалдаьлла ду. Тахана вай республикехь общество пчеловодов кхоьллина, иза ноябрехь пхи шо кхочуш. Цул хьалха вай республика накхарий лелоран хьокъехь цхьанна меттехь йовзуш яцара, я хезна а яцара. Тахана окху пхиъ шо дузаза хан ю вайна, 26 ю медаль ю вай. Царех цхьаерш на международном уровне ю. Вай Турцехь а хилла, вай продукци Германехь а хилла, цхьацца баьхкар болчу нахе дӀайохьуьйтуш, исследование яйта олуш, кхин олуш. Лурчах гӀалахь яра, «Лучшие меда России» олуш конкурс. Цигахь вай ворхӀ медаль вайна йисара. Тохка Кузбассехь конкурс яра, цигахь 500 моз дара участвовать деш. 495 экземпляров яра, цунах кхо банка йохийна яра. Ну, короче, около 500. Цунах шиъ первый, кхоъ второй месташ вай хьаеана. Тахана оццул чӀогӀа юьйцуш йолу башкирский моз ворхӀалгӀа дара. Алтай брендовый мознаш долуш шайн статус айина нах бу-кх уьш. Алтай пятый яра, Башкирия седьмой яра, Нохчийчоь первый яра. Так что 2007 год дара моьтту, Лужковс рынкаш, ярмаркаш проводить йочу хенахь, Нохчийкелахь даьккхина долу моз дара цига даьхниг, 700 участник юккъехь йиъ медаль яра разыгрывать еш. Кхин а яцара, вот за первые места. ЙиълагӀа медаль вай хьаеара цу хенахь. Вай меза истори, суна тӀаьхьа кхуьуш вац оцу книга яра сан цхьа жима а йолуш, брошюра яра, «Кавказские меда» аьлла. Цу тӀехь яздина яра: царское время, царский двор снабжался итумкалинским мёдом аьлла. ТӀаккха дукха нахана и хӀуманаш ца дойзу. ТӀаккха таханлерчу дийнахь вай республикехь, обществехь 500 стаг ву, вай уже брендовый ваьш знак ю, логотип вай уже дуьненна а йойзар йолуш, йойзуш. Члены общества бан и знак лело йиш йолуш вац. Качество йоцуш йолу мазан и тӀе а тоьхна, моз доьхкина волу стаг тхан обществехь минот йоккхур яц, но кхайкха а веш ара а воккхур. ХӀунда аьлча обществоно ша хьегна долу къа хьанга-хьанга дойуьйтур долуш дац. Оха тхайн продукцин жоп луш ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, оцу беца кхиар а, оцу дитти тӀе дозуш долчу заза а шен-шен мур бу-кх, уггар хьалха шо доладелчхьана дуьйна, накхаш лелош болчу наха муьлхачу зазан тӀера дӀаболабо мур, юха тӀаьххьара гурралц тӀаьххьалц муьлхачу зазан тӀехь сацабо, оцунах лаций дийцахь. Уггар вайна хьалхара дургал луш ерг хьуьнан бӀара ду, бӀаьллинг. Цу тӀера дургал гулъян йолайо цара. Цул тӀаьхьа шолгӀа йогӀуш и дургал ло цо, моз ло, стеш дуьйлало. Оцо хаза нехан санна чӀогӀа дика поддержка йо. И стеш дӀадойлучул тӀаьхьа, кху хьуьнхьа а ю, вайнах кӀайничча олу цунах, оьрсийн маттахь яснотка белая олу цунах. Оцу яснотка йолало, яснотки царний дукха, хьуьнхьа дукха разный, дукха тайп-тайпана бецаш ю, цу тӀера жим-жим моз гулдан долало. Следующий уже тӀаьхьара, уже чӀагӀлуша, клён олуш долу дитт ду, клённо моз дала долало, клённин тӀаьхье кӀай акаци йолало, цу акацин тӀаьхье деха къохьцалг дерг ду акаци йолало. Дукха ю оцу хӀуманна тӀаьхьа кхиъна а вер волуш, даже изучить еза йолуш. ХӀинца суна диъ шо хьалхе бен ца хиъна хьонко моз лой. Оцу хьонки тӀехь болуш болу моз хьа а лаьцна, и Ӏойдана хьадаьккхича, моз оьцуш болура и хьонки тӀера. ТӀаккха хьонк вайна ма-хаъара дарбане бу. ТӀаккха и ду бӀаьстан юьхье. ХӀинца кхузара цхьа иттех де даьлча, тхо кхузара уже цхьадолу накхарий уже реха дӀадигна ду сайна, вуьш шайна дӀадига дезаш ду. Дехьа. Цул тӀаьхьа тхо хьегӀа тӀе дӀадоьлху. ХьегӀа тӀера девллачул тӀаьхьа, хьегӀа дӀадаьлча, вай альпийский лугаш йилло. Ламанца уже заза долло. Ламанца долу моз вай брендовый моз ду, вай кхоъ моз ду. Молочай брендовый ду вай, липа бренд ю вай, и горный разнотравье ю. Оцу ламанца цига дӀадоьлхий, тӀаьххьара ламанца царний болх болабо пчеловод. Цу тӀехь завершить йо иза, сентябрь, шаре хьаьжжина хуьлуш сентябрь болалуш боху цхьаберш. Цхьаберш сентябрь дӀаболуш боху. Иштта сентябрь баттахь цӀа боьрсу пчеловодаш. ХӀинца уггар вон хӀокху накхаршна уьш дойуш дерг хӀун ду, хӀокху вай Ӏаламехь долуш дерг, хӀинца адамийн хьелашкахь адамо лелош долчу, цхьаболчара телефонаш олу, вукхара туьйсуш долу молханаш олу. Оцу мозан зен-зулам хуьлуш, накхарш лелош берш холчу хӀиттош, уьш дойуш, я вай долий дӀадоьдуш дерг хӀун бахьана ду эций, и цамгарх дерг а, цхьа новкъа долчух дерг а лаций дийцахь? Таханлерчу дийнахь накхарий дойуш долу хӀума до конца изучить дина дац, но хӀокху махкахь вай Нохчийчохь тхо тӀаьхьа кхиъниг хӀун ду аьлча, кхоьруш дерг хӀун ду? Оцу Узбекистанера, кхечара чу дахьаш долу мозий, уьш чу кхехьа доладелчхьаний, лазарш алсам дойла кху чохь. Уьш ма даийта бохуш, уьш совцаде бохуш, цу тӀехь беш тӀом бу оха, хӀинцца тхох кхета а доладелла Ӏедал, хӀинца уже цу тӀехь гӀо-накъосталла хуьлу тхуна. Цкъа делахь иза ду. ХӀунда аьлча Пакистанехь мозий дала а делла, Австриял закупать деш ю Пакистан. Пакистан Афганистанан граница деш ю. Узбекистанера пчеловодаш на границу с Афганистаном дӀа а боьлхий, вай кхузахь чиллан бутт болалучу хенахь церан первый выезд хуьлуш ю Узбекистанехь. Уьш цу границе дӀа а боьлхий, цигахь и мозий лела а до хьабо, тохка и лазарш церан цу меттехь чӀогӀа гучудаьлла ду. ТӀаккха цундела уьш ма даийта бохуш, цунна чӀогӀа дуьхьал девлла дара тхо. Тхан кхерам конец июля, август месяц. Нагахь санна уьш кху шо чу деана долчу оцу мозиш, цара и тропи олу цунах, тропилопсоз олу цунах по-научному. И веччалг кху чу кхаьччехь, вспышка ожидать деш ду тхо. Оцо хазна санна чӀогӀа мозий дойуш ду. Цу хӀуманна царний сан оцу институташца, кхечаьрца связь ю, постоянно хӀун лело деза, хӀун дан деза, хьанна кечам бан беза. Оцу хӀуманна тӀехь оха тхайн обществехь бина болх бу, дӀа а кхайкхийна, и лазар гучудалахь хӀун дан деза аьлла. Цул совнаха тахана кхерамаш накхарш лелачарна дуккха а хӀума ду. ХӀинца кху шара бӀаьсте хазна санна чӀогӀа дика еа, тӀаккха яхьа аьлла догӀанаш дуьйладелла, шайн моз тоьар ду бохуш, Ӏий цхьаболу пчеловодаш, мацалла мозий делла нах бу. Климат ю ша менять ца деш, оцо а деш новкъарло ю. А тахана оцу поляш тӀе дӀадуьйшуш йолу ялташ кхидерг а дӀовш тоьхна ду уьш. ТӀаккха и семена хьаладовлучу хенахь часть дӀовший цо хьалауш ду. ТӀаккха накхаран мозо оцу тӀера и зезаг хьаэцна, оцу тӀехь болх бича, цуьнан иммунитет гӀеллуш ю оцу накхаран мозин. Сразу леш бац и, но лазарш дуьхьал ницкъ кӀезиг бу-кх цуьнан. Иза бахьанаш ду. Керла йойла цхьацца шершина вай кхо-диъ шой бен дац и кху чохь гучуяьлла. Массара бохуш дерг иза чукхоьхьуш йолу, йогӀучу меттера чукхоьхьуш йолу фрукташ, и чукхоьхьуш йолу мозий, цаьрца хьаеана ю боху и японский шершина ю, оцо хазна санна чӀогӀа зе дезаш ду. ТӀаккха кхин а чӀогӀа долу зе тхуна хуьлуш дерг хӀун ду аьлча, тахана адам дукха Ӏаьа вай республикехь, меттигаш кӀезиг ю, медоносный база лахлуш ю с каждым годом. Хьалха Ӏедал бошмаш хилар, кхин хилар, цигахь, оцу бошмашкахь Ӏаий бӀе карабой, цу тӀера заза дахьий, дургалехьий, цу тӀера моз дахьий, ӀаьнкӀела, ахь дукха гӀо ца дезаш, ӀаьнкӀела накхарий доьлхура. Тахана и бошмаш яц. Гуьйранна накхаран мозишкахь натуральный голод дӀахӀуттуш ю. Август, конец август, сентябрь баттахь вай махкахь мозишна болх бан хӀума дац. А тахана поливной поляш ю, кхин ю, хотя бы экспериментально цхьа, допустим, цхьана районан цхьа 100 гектаров, пчеловодаш скинуться а дийр дара, руководствона гӀо-накъостал а деш. Белый донник олу цунах. И дӀайийча, пчеловод шайначул цунах дакъа а лоцур дара, дӀайерца а, вуьшта а. 1000 некъ мел кӀезга а оцу 100 гектар тӀехь онда Ӏанкъал бохуьйта йиш йолуш бара. ТӀаккха тахана оцо гуьйранна ламанца шело хӀуттий, цигара пайда хьа ца эцало мозишка, а лахахь шадерг якъало цхьа амбрози йоцург хӀума ца йис. Оцо мозе хӀаллакдеш ду. Вот и гуьйранна йолу голод ю мозишка хӀуттуш йолу. Оцо гӀелдоккху накхар мозе. Бахьана шорта ду, хӀинца кхечу пачхьалкхашкахь муха ду, допустим, хьалоцур вай Америка, Англи, Швейцари, и санна йолу. Хьан накхарий долийний, хьан накхарий дуй, хьо вогӀу веда учёте дӀа а хӀутту, хьуна сразу же хьуна неӀарг Ӏедал догӀу. Ветеринарная служба йогӀу. Бахка а боху, цара хьан накхаршка хьажа а хьожу, цара хьоьга хӀун боху? Леладе, молодец, ахь деш дерг пайде хӀума а ду, дика хӀума а ду. Накхарий хьан ду, но достояние государства. Уже хьан хьайн луъург леладан йиш яц. Уьш делла хӀума хилахь, уьш бохур бу хьан бахьанехь, уьш деллехь, уьш хьан далахь а, хьоьга цара жоп доьху. А хӀинца тахана кхузахь по всей России распространиться дина ю модель оповещения пчеловодов. Тахана вай Минсельхозе царна бина барт болуш, массо а районашкахь бина барт болуш, вай цхьацца старший пчеловод ву, районный фермерско-крестьянское хозяйство руководство цу чу, церан группаш чу дӀаязвина. Оцуьнга хаийтине бен обработкаш ян йиш яц. Оцо сразу пчеловодашка дӀа олу, оцу меттигахь поле тӀе дӀовш тухуш ду шуна олий. ТӀаккха вай пчеловодаш, вай кхушара йилбаза кӀорхуьйла, цхьа жалоба доцуш, накхарий дайъана аьлла хӀума доцуш. Вот окху кхаа-деа шарахь, цхьана шарахь, оцу Шалажехь цигахь накхарий дайъара, и цигахь бехк лётчикий а бара, пчеловодий а бара, руководствий а бара. Ну вот, и санна долу хӀума уже опыт йолуш ю. Тахана Россияхь и метод применить яр бахьана вай нулевой баланс гойтуш по потравам пчёл вай республика ю-кх. Вай модель ю-кх цара использовать еш. Тхайн хуьлучу агӀонехь лардам гӀурт тхо тхайн накхарий республикехь долу хьал. Леча, хӀинца шен амал хуьлу-кх оцу накхарийн. Цо ю тухуш, и дера хуьлуш йолу. И хӀун дича хуьлуш бу иза дера? Накхар мозе дера хуьлу, нагахь санна оцу стага тоьхна духи далахь, ӀатӀар далахь, цо тоьхна долу, царна ца дезаш йолу острый разный запахаш ю церан. Царна и ца дезаш долу духи тоьхна валахь, тӀаккха уьш дера хуьлу. Нагахь санна накхарш юххе а хӀоьттина, цо сиха куьг ластийна, кхидина хӀума дахь, тӀаккха уьш дарло, резкий движение царна езаш яц. Основной ларвала везаш верг церан и резкий запах йолуш долу, уьш долуш юккъе ца валар бен дарба дац. Вот самый накхар мозишна ца дезаш дерг и ши хӀума ду-кх. Изий, сиха движение яр, я моз шена тӀаьхьабаьллачу хенахь, лучше юьхь тӀе ши куьг дилла, юьхь дӀа а къовла, ваха а, хьийзина, хьийзина дӀагӀур бу. Но куьйгаш лесталуш и дӀавадахь, уьш наоборот цунна кхин алсам тӀаьхьадевр ду. Шаьш лелош волу шайн да вевзий царна? Да, муха эр дона, да, цуьнан запах йойза аьлла ду, дуккха а наха бохуш, но цигахь хуьлуш дерг хӀун дона аьлча, хьо оцу тускар чу моссаза хьожа, хьоьх цу накхаршна дика болх балахь, уьш ша кӀеда хуьлу. Нагахь санна хьо чу моссаза кховда, оцу накхаршна хьоьх зулам далахь, уьш уже дера хуьлу, это уже 100% ду-кх. И уже хӀинца хӀара хьан веана, хӀара вайн дика болх бахьаш ца веана аьлла, хьоьгара цу тускарна зулам далахь, уьш хьоьх летар ду-кх. А хьоьх дика болх болуш балахь, уьш ма кӀеда хуьлуш ду-кх. И характер, хозяине характер передаваться до-кх со временем оцу накхаршка. ХӀокху сан участок тӀехь 97 дӀалетта хьех ду. Кхаа тайпана хьех ду. Готтар жима патар долуш хьех ду. Жима цул доккха патар долуш и широколистный олуш долу, кхаа тайпана липа ду вай кхузахь дӀадийна хьех. Оцу шина хьехана юккъе дӀадийна Астра олуш зезагаш ду хӀорш, чекхъяллалц круг, го баьккхина дӀадийна ду хӀорш. ХӀорш гуьйран сентябрь баттахь мозишна дургал яьмна хӀума йоцучу хенахь, кху тӀехь хазна санна чӀогӀа мозиш болх бо кхарна тӀера. А хьегӀа тӀера ас пайда оьцур бу аьлла, ас дийна дац. 25 шо кхаьччий бен, дуьххьара моз кхосса ца долало хьегӀа. 40 шо кхаьччий бен, кхачо йолуш мозлуш диц ца хуьлу цунах. Цундела хӀара тӀаьхьалонна дийна ду. И дийна дӀадийна долу дитташ сан и воде Даниэла олуш ду, медовое дерево олуш. Оцу цхьана дитто оцу пхиъ итт хӀара хьегӀа заменить до. Оцу цхьана хьегӀо цхьа ведар моз ло олу доккха хьегӀа хилча. А оцо пхи ведар, итт ведар моз дала йиш йолуш дитташ ду иш. Уьш 47 ду дӀалетта кхузахь, и воде Даниэла. Цхьа исс павлоний ду. Ну, айса кху тӀера пайда оьцур бу аьлла дац, но тӀаьхьалонна сайн со лаьттина меттиг уже гуьйран кхул хаза меттиг хир яц. Цундела тӀаьхьалонна дийна ду цхьадерш, дукхахдерш. ХӀара павлоний олуш дитт ду, хӀорш исс ду сан участкехь. ХӀара Европехь строительный материал йоккхуш дуьш лелош ду, хазна санна чӀогӀа. ХӀинца кху шара хӀокхуьнан технический срезина дӀахадийна ду яра, хӀинца хӀара хьалхаэцна долу маргӀали цхьа бутт бу, гуьйранна от 3 до 5 метров доккха хир ду-кх яра. Оцу лакхадолар 15 метре хьаладоьду, ножо 47 шарахь доккхуш долу дегӀ окхо 7 шарахь доккху. 7 шарахь хьакха йиш йолуш ду-кх яра, оккхал тома а долуш хуьлу иза, алюминиевое дерево олу цунах, хазна санна чӀогӀа выгодный ю-кх яра экономически хӀара хьуьн лело, хӀара павлоний лелор.